Nag-aninin kadakol na reaksyon ng Facebook post na ini kan netizen na si alias Sonia kan Barangay 43 Tamauyan, Legazpi City, Kasudma. Kan magpuon na maglakop sa social media, ang post niya dapit sa subuot sa kaduda-dudang pigtangrong serbisyo sa inda kan sarong gurang na babayi. Nalunad din sarong puting kotse. Istorya niya, alas 3 Kasudmang hapon, Nobyembre 4. Kan magdulok ang naunambita na persona sa iyang bantay sa pagrugarin niyang tindahan. Asin pigtatangro ininin libreng eye check-up, alagad gigibuhundaan check-up sa laog kan kotse. Sigun kay Sonia, rumina ni siya kan madangog niya ang pig-opresir na serbisyo kan babayi. Katunayan, hinuna niya pa ang konektado ini sa pagpa-check up niya sa mata kan sa iyang aki kan uminaging simana. Alagad nagduda da siya kan madangog nagigibuon ang check up sa laog kan kotse, kaya tulos niya da ining sinayumahan. Ang ginawa ko, lumabas ako para tingnan siya kung saan siya galing. Din nakita ko, papunta nga siya sa sakyan. Din ako naman, nagtaka kasi, bakit yung kadalasan na naiisip ko ay white van, tapos yung nakita ko ay kotse lang na puti. Then ang ginawa ko, pinicturean ko, hindi na nga siya nakita sa picture kasi nga nasa loob na siya. Ang dali niya makapasok, then ang dali niya naman, ang dali ng sakyan makaalis, kaya pati plate number niya is blurred. Kasi kinuhanan ko lang siya ng picture, ganun po. Sigurado man da siyang bakong lihitimo ang transaksyon kang babayi. Huli tawara subot ining kaibang barangay health worker. Asin daima na pig-anunsyaran sa indang barangay officials mapadapit sa naunang bita na serbisyo. Dugang pa niya, kasubanggi kan may magduman sa iyang duwang persona na nagpabistong kaibanan kan babayi, asin pigpipirit subuot siyang halion ang nasabing post. Nagdigdi ka gabi. Gabi na talaga, sinadat na nga ako tulog na, yung kasama ko na lang akong nagising sa akin. Sabi niya, andito daw sila para ipadelete daw yung post ko. Di ko naman sila kilala. Buti nga kahit paano in-entertain ko. Sabi, nahanap ko sa kanila yung babaeng lumapit sa amin. Kumbaga sila, kayo yun. Ilapit niyo sa amin yung babaeng matanda. Sabi daw, assistant daw nila yon. Malayo daw ang bahay kaya hindi nila kasama. Handal man ang kabarangay ni Sonia na si Lola Edwena, makalihis na maaraman ang pangyayari. Kaya pirmi niya ng gadaang pighahatod asin pigsusundo sa eskwelahanan sa iyang makuapo. Uning apo ko dayo, tapi kamantayan ko ini, pag day ko man pigbabayaan siya. Ta pasiguro baga kita ngunya na panahon. Mapagalon baga ngunya magtiwala. Siyempre, mas kisisay na magurang, maandal ka, kundi ang gibuon ka magurang, bantayan na lang. Para sigurado kan mga aki. Sigun sa tagapagtaram kan Philippine National Police Bicol na si Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, kaito panaglakop ang huring-huding na may mga lunadan na nangunguha nin mga aki o mga individual. Alagad, hastangon yan, daiman sindang nadadakop pang mga kagibo. Sa ibong kaini, importante man da giraray na maging alerto ang publiko asin dai maging kampante. Nakakalat man daan sa indang kapulisan asin pwedeng dulukan. Puting ban, the green ban, red ban, matagal na pong nag-exist yan, ay hindi kami nakakuhang ban. Ngayon, may mga nagpo-post na ban. Ang kailangan lang natin is personal security, yung consciousness natin, awareness, and then palagi nating i-document. Somehow, may mga cellphone tayo palaging dala. I-document anyone na magpunta sa'yo, or alam mo na ikaw ang target, picturean mo na agad and send mo na lang sa GC ng family members or any GC na meron kang or pinagkakatiwalaan mo. And then, yung hotline numbers ng PNP, somehow it can help. Like, oh, sir, may matanong sa'yo, ma'am, saan po yung ganito? Wait lang sir, tawagan ko ang PNP kung nasaan ang lugar na tinatanong mo. Okay? So, magiging alert yung magtatanong sa'yo. Katakod kay ni, nangapodan man ang tagapagtaram sa mga opisyal sa barangay na maging maikmat sa mga nagraralaog na tawo sa saindang lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.